Age añárar maiyafuainde zodi beforda giyói mobáilot hotá hoitó, maye zaiyóre suar maittó, bafe zaiyóre suar maittó. Ehón añárar fuaindor hálot endilla óigiyoi. Mobáil zeéñtte átot faiyé, maiyafua Malaysia, Amerika, London, Japan, Europe kantrir mazé morot fuain ókkol loi, Arkanor musolmanor fuain ókkol loire eén femor mazé lagi giyói, eén muhábbotor mazé fori giyói. Morot fua íbar loi zodi ek din hotá hoónottú bondo gorédde óile, maiyafua matá hór sára, maare hoódde, tui zodi añáre arekbar mana gorédde óile, aññí matá hór sára tin rastar muát zaiyóre beraiyum boi, nauzubillah. Maiyafua zodi zobanottú zodi behurmoti hotá zodi bair gorédde óile, ar maayó muhábbotor sáte maiyafuare mana nogorér, maayó zerfuare mana gorí nofarér, bafeyó zerfuare mana gorí nofarér, dunúzon zette komzuri boni giyói, maiyafua age kamorar bútore saitó, ehón bandhar mazé siyarot boi boi sar né náki nosar? Age goittó andaijja, ehón góror foóror mazé, age goittó luhái luhái, ehón gorér zahire bahire. Ó fordanocin maa boinain ól, age yaba bebsa goittó de maincé nozane fán, sorkare nozane fán, elakar maincé nozane fán. Ehón eén honó zaga nái, eén honó salak sotur manúic nái, ze manúic ókkole ar luwai luwai yaba bebsa nogoré. Ehón ebbe prokaicco, onprokaicco, one dekíban yabar hotá hoódde, one dekíban yabar thiañ nodedde hoziya der, one funiban yabar thiañ loiyóre haçahaçi óigiyoi, maramari óigiyoi, iín zeéñtte zahiri bahiri óigiyoi. Ó musolmanor maiyafua morotfua, one aijjó to asmanottún sila bisti nodekó, one asmanottún agunor batac Ó fordanocin maa boinain ól, ekkán hotá hoiyóre onorar sámne céc gorí dim, yián ki hotá hoit faro né? Allah pak Robbul Alamine aññí edde onore endilla endilla dhoóñr dhoóñr musibotor mazé cámil gorér. Eén eén biyaram ókkol boloke boloke góre góre der. Ze biyaram añárar fistán, hát fistáne foijjonto honodin nofúne. Eén biyaram gotá háliya Baluháli mahfilor mazé uggúa moulana sáb dháka aiyére, "Uzur, waz fúnibolla one zeéñtte maikor mazé awaz diyon, aññí nizor bisánattún ekbar uthí, ekbar dúm goríyoré fori giyói, ekbar uthí, arekbar dúm goríyoré fori giyói. Eilla eilla sair fañsbar foijjonto aññí boiçáttún uiththó saiyí, sair fañsbar foijjonto fori giyói." Tohón aññí ei moulana sábottú fusár gorí de, "Ó moulana sáb, biyaram ibá keén yián to aññí nobuzír. Age notun notun áti gari accíl de meçi haçibólla, iín zibá nodeké ibáre buzái nofaittó. Ibá zibá nodeké ibáre hodé endilla ya, intu hodé endilla meçi hodún loi keli, hétu guñça faár hodé kuçí felar, eén hoilé buzái nofaittó. Zetukkún nodeké etukkún ki gorí nofaittó ze? Buzái nofaittó, zaiyóre saá foittó." Mere muhtaram dustó buzurgó, e moulana sábe sokór faní felai felai hoódde, "Uzur, eén biyaram añár háyator mazé aññí honókiyóttu nodekí. Añáttun bicí dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol óiye, kintu endilla ehón soledde, dour soledde ibár mazé ze biyaram manúicottún góre góre ór, gucthí gucthí ór, femilir mazé beggúnottú ór, endilla biyaram aññí honódin háyator mazé nodekí." Ó fordanocin maa boinain ól, iín beggún Allar fokkóttu emtehán. Ehón Allar hañsé dorhasto, Allah, Arkanor musolman to ettór forikkár mazé kamiyab óit fare de endilla musolman no. Arkanor musolman imanor etebare durbol, fucár etebare durbol, zaga zominor etebare durbol, dil mon báñga, gór nai, tor nai, bari nai, kessú nai. Ai Allah, Arkanor musolman ólore ar doro doro dhoóñr dhoóñr forikká nogoijjó. Iín to onor nobi aindore forikká goijjó de, onor nobi ólore forikká goijjó. Somosto nobi ól beggún forikkár mazé kamiyab óiye. Arkanor musolmanottú kissú nai, dil báñga, mon báñga, monor mazé kúci nai. Ó Allah, one ettóttor biyaram di zodi forikká goródde óile Arkanor musolman kamiyab óibo de dahá nozar. Meherbani gorí one Arkanor musolmanottún ettóttor biyaram iín tuli felo, eén hoi hoi zaga zaga ulamaye keram ókkolore munazat gorí dibolla bóliyore buzurgane keram ókkole mocuwara gorér. Endilla biyaram, ze biyaram hát fistáne honódin nodeké, endilla notun notun biyaram ól kiyólla ór bóle hoit faro né? Allar nobi hadisor modde formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, anctowan harbar zodi honó zatir bútore aái zargói de óile, zati ibáre endilla endilla mosibot ókkole gereftar goríbo, endilla dhoóñr dhoóñr mosibot ókkol matát aibó, ze mosibotor somporke tin rastat boi, sair rastat boi, duanot boi boi maincé hoibó de, endilla mosibot to añára háyator mazé honódin no deké. Mere muhtarom dustó buzurgó, biyaram yián añára buzídde, endilla biyaram honódin no dekí, endilla biyaram honódin no dekí. Hátor tala bic ói zagói, théngor tala bic ói zagói, gaa gaa gura háñddi háñddi bic ói zagói. Fesaf goittó zaibár somot de, kissúkkon age fúnilam de, maiyafuaindóttu zodi biyaram óiye de óile, maiyafuaye áñçi áñçi fesaf goittó zai no fare, dhuáñye thani thani, dháikka dháikka óire fesaf hánat fesaf goittó zar. En biyaram, ze biyaram háte fuke honódin no dekí, hát fistane honódin no dekí, endilla biyaram ín hoóñtte aiyé de hoit faro né? Anctowán haróne biyaram ín aiyé. Ér bútore ek nombor harón ki hoit faro né? Honó musolmanor maiyafua morotfua zodi guná ziyán gorér yían zodi zahiri bahiri gorá cúru goijjé de óile, Allaye bóle zati ínoré en en mosibot aníbo, ze mosibot íbar hát fistan guzori giyé honódin no fúne. Ó fordanocin maa boinain ól, one buzí tákile hoó, biyaram yían ki yar age one honódin dekkíla néki? Honódin no dekó. Endilla biyaram kiyólla aiccé? Onottún nizeré nize mone mone súço óiyore onottún oforadi bonda óiyore mani lowa foribó. Añára en guná ókkol gorír, ze gunágan luhái luhái goitté goitté ehón zahiri bahiri gorá cúru goijjí. Mere muhtaram dustó buzurgó, age zibá mobailor mazé hotá hoitó, maye dekíle galali goittó, "Ó zi, mobail kiyá gorór? Ó fut, mobail kiyá gorór?" Ehón zeéñtte maye yó thiañ far, bafe thiañ far, ar ziyán maa edde bafe mana goittó, mana gorán yían zeéñtte bondo ói giyói. Age lukai lukai duanot saitó, ehón kamarar bútore saádde no, bandhar mazé siyar loiyóre boiyóre, beggúne deké fán goríyore filim saár né náki no saár? Mere muhtaram dustó buzurgó, age añárar maiyafuainde zodi beforda giyói mobailot hotá hoitó, maye zaiyóre suar maittó, bafe zaiyóre suar maittó, ehón añárar fuaindor hálot endilla ói giyói. Mobail zeéñtte átot faiyé, maiyafua Malaysia, America, London, Japan, Europe kantrir mazé morotfuain ókkol loi, Arkanor musolmanor fuain ókkol loire en femor mazé lagi giyói, en muhábbotor mazé fori giyói. Morotfua íbar loi zodi ekdin hotá hoónottú bondo gorédde óile, maiyafua matá hór sára, maare hoódde, "Tui zodi añáre arekbar mana gorédde óile, añí matá hór sára tin rastar muát zaiyóre beraiyum boi." Nauzubillah. Maiyafua zodi zobanottú zodi behurmoti hotá zodi bair gorédde óile, ar maye yó muhábbotor sáte maiyafuare mana no gorér, maye yó zerfore mana gorí no farer, bafe yó zerfore mana gorí no farer, dunúzon zeéñtte komzuri boni giyói, maiyafua age kamarar bútore saitó, ehón bandhar mazé siyarot boi boi saár né náki no saár? Age goittó andaijja, ehón gorér foóror mazé, age goittó luhái luhái, ehón gorér zahiri bahiri. Ó fordanocin maa boinain ól, age yaba bebsa goittó de maincé no zane fán, sórkare no zane fán, elakar maincé no zane fán. Ehón en honó zaga nái, en honó salak sotur manúic nái, ze manúic ókkole ar luwai luwai yaba bebsa no gorér. Ehón ebbe prokaicco, onprokaicco, one dekíban yabar hotá hoódde, one dekíban yabar thiañ no dedde hoziya der, one fúniban yabar thiañ loiyóre haçahaçi ói giyói, maramari ói giyói, ín zeéñtte zahiri bahiri ói giyói. Ó musolmanor maiyafua morotfua, one aijjó to asmanottún sila bisti no dekó, one asmanottún agunor batac no dekó, one asmanottún fattór foribó hoiyé de, hósfun masfun hoiyé de, no fúno. Dekíban, añí edde one zodi zahiri bahiri guná zodi bondo gorár cesta no gorí de óile, ó fordanocin maa baf, onor fuaindóre one guná gorá zodi one, onor zan diyóre, mal diyóre bondo gorá cúru no goró de óile, hoddin fore dekíba, onor góror mazé Allah taala agunor batac diyóre onore dóngco gorí felaibó. Onore asmani fattór diyóre Arkanor musolmanore pitibir zominottú dóngco gorí dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one zodi, añí edde onor maare zodi, bái boinaindóre zodi ehteramor sáte solaitó saidde óile, Allah pak Robbul Alamin kemforiya azad goríbo, Arkanor musolman Arkanot zaibar Allah taala bebosta gorí dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, huzur aigiyói, onorar ruhani tawajju, ruhani boyan onorar samne fec goríbo. Onorar samne cúdumatro añí ekkán aroz goijjí, yián óilde Adom alaihissalatu wassalamor fuaindór nekbokti, saadot hásil, kual bála en hoibólla añárattún tinnán jinisor dorkar asé. Ér bútore ekkán óilde almar'atus saliha, uggúa nekkar maiyafua zuron, góror mazé maiyafuain nekkar zuron. Ar dui nomboror mazé óilde almaskanus salih. Onor górganóre one ki rakíban? nek bokti rakíban, foriskar rakíban. Ekkán moskon tákibolla ekkán están foriskar bebosta goríban. Ehón to añárattú zeddúr asé, eddúror mazé, zettarán asé, ettaránor mazé táka forer. Añárar moskon foriskar óibo, táhonor zaga odin azad óibo, zedin dec azad óibo. 3 nombor, al markabus salih. Onor suwari, garí tákile garí, húnda tákile húnda, gúra tákile gúra, ehón to kessú no lage. Ehón añça yián añárar ekkán morkab, morkabus salih. Zeikká zeikká rastagán foriskar rakón, zeikká zai umikká zene keñça no táke, rasta foriskar táke. E tinnán sairgán zinis zodi añára foriskar rakí dé óile, incáallah, tinnánottú duiyán no failleyó, maiyafuaরে zodi foriskar rakí dé óile, nekkar maiyafuain keéngorí tulíbo yían deháilam onoráre. Fuain keéngorí nekkar bonibó, fuain keéngorí nekkar bonibó, íbaré sóñço óite loiyóre kiristan ókkolor torikattú duré rakí rakí sola foribó. Eéngorí zodi nekkar maiyafuain zurai faridde óile, nekkar bouwain zurai faridde óile, incáallahul aziz, Allaye onorár góroré nekkar forhézgar gór banai dibou, incáallah. Allah pak robbul alamin añára beggúnoré yuhúdi kiristan ókkolor torikattú zettarán fari ettarán cesta gorí basi, nizor góroré jonnotor tukura banai, nize yó jonnoti boni, oinno kiyóre jonnoti banai, duniyaittú zaibolla Allah taala añáráre toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.